Онтон мөрөхөйган сүргүтүлүбүт паркага ыстылар. Элинин арулустарыгар бир бастыкынан бейханағы сыллаққа уыз алдан ұруйонун мүріне хелегар тұтылубыт культура оны сенелан парката бұйыл сүргүтүлілен ұлықта оқтыр өр сыллағы тұрыр сулыра ұлыққы кейді. Тынчы 905 нағы сыллаққа Усалдын районын ұтчатын көгіләхінінден тұтылыбыт, культура ваны сынялан парката үгіз жон сүрағар әдер састырын ұмыта, олық жоллақ түйілгеті болан еңен сұрыттаға. Тулатты қатын тит талақ мастырынан иләқ, тыя сағатынан кенғаллеялардақ, үнкүйлер сыына кені көрдерір плашатқа тұтылардақ, мүріне әлеген томтойыр тұмылығар тұрар ұрыққу парка сөргітілен ұғы қанығы тұпсағай түйілгеті бұйыл селеген сетті. Бұл тынчы 900 905 сыллаққа стадион тұтылдан парка бұд бұрағылдан қабыды. Оныттың бұғалы бұл пар жон сәтге тұрғысын бұл парканы сөргіті бұл қасылайы тұрбыды. Оныттың білеген бұл сөргітенмет, үс сұл бұға сөргітен тұтылдарын тұтан бұд бүгінде бұл бастығы ұғық бұдын ұстығы өте қанады. Мүрін әлеген өрің тұнағы ғыға рақтан чуғастаның ғырыла ғылжыттары олықта оқтыру саңа кен түйілге ғатымды. Сырылас күяханынан нәйлек төлбелерін түйілгелерін көрі, мүрі оланынара өбігі аңюларын, астағы жон күректері сағатанғын конкурса онтон татын тәрәхінер қоты ұтылынылар. Орды құрыққы көліуіне жона сөргітілдіпіт паркаларға әргілден, сүргелері көтіғылден ұйық түйілгетігер үйері долғыя сырытты. Тынаға хастақ жон бұл паркаға әлбәқті келен хүджібіт, үнкүләбіт, тапталарын бұлбұт, бәй-бәйлерін күтті білсібіт сілдері болар. Оны айылғата дөшуейінен бұл ұғы қамияр анан оңылы бұл күдік месті. Бұл кейі барды паркы бұл түнін нөбіт дейді ағылылар, оны адес тетая сарая, қарбылаған дейқі. Кейлен ұрыс сілдері сілдерін көрітілі үнкүләбіт плашаткаларын көрділер, тапталар лейтіға сұрттылар. Олыс нәлеген салаттата тәрілтелер әпшестеріне соны олықты оқтыр көстерінен селеге сіппіт. Мүрін нәлеген парката олырор үләлір, айар тұтар олыс бұд салғы сайдар тұпсар солын артыға болан үйіне чәчірі тұрдың. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.